Un saludo a toda la comunidad de YouTube, Facebook, Ingeniería Inversa, todos. Hoy estamos con un Honor 50 Lite NTN LX3 para reparar email. Este video se lo dedico a los haters, los cuales solamente hablan mal de mí, y a las mujeres haters, porque ahora hay bastantes que también hablan mal de mí. Entonces yo les digo que en vez de ponerse a criticarme tanto, se pongan a investigar y aportar algo, ¿ya? Hagan eso y cambien esa mentalidad. Un agradecimiento al señor Jace Meléndez, Jace Turbante, Alex Turbante. Saludos también a Joe y a todas las personas que me quisieron apoyar en este proyecto. Este Honor 50 Live vamos a hacer dos especiales. Este es el video más corto. El otro ahorita, si tengo energía, creo que lo voy a dejar listo. Vamos a ver. Bueno, entonces, lo primero, están viendo el test point. El test point son los dos punticos esos que están ahí, que están con la pinza. ¿Sí? Ese es el test point. El test point lo van a hacer con los flex de las pilas desconectadas. Ahí está en la foto. Abrimos Cheetah. Esto lo pueden hacer con nosotros. Abrimos Cheetah Tool y seleccionamos Qualcomm, test point y le damos donde dice Identify. ¿Sí? Recuerden, test point sin la pila. ¿Listo? Esto lo que va a hacer es, seleccionan Qualcomm. Es decir, abren Cheetah, seleccionan Qualcomm y pues test point Identify. Esperan un momentico y él le va a leer la tabla de particiones, porque esta herramienta tiene el loader incorporado. Les repito, esto lo pueden hacer ustedes con cualquier herramienta, inclusive sin herramienta. Estoy colocando un ejemplo. Entonces, luego que ustedes ya tengan la tabla de particiones, se desplacen hacia la parte de abajo, al LUN 5. Si quieren leer todo el LUN 5, pueden leerlo todo. Si tienen así y no quieren seleccionar, pueden seleccionar todo el LUN 5 y seleccionan las partes de radiofrecuencia, cuáles son modem ST1, modem ST2, FCG y FCC. Seleccionan eso, que es la radiofrecuencia, modem ST1, modem ST2, FCG y FCC. Recuerden, en la parte de abajo de Cheetah hay una parte donde ustedes asignan, digamos, la ruta donde se va a guardar o almacenar lo que ustedes vayan a leer en particiones. Entonces, lo guardan ahí, lo seleccionan en la casilla de abajo. Ya las personas que tienen Cheetah saben manejar eso. Y después de que ustedes ya lean el respaldo de seguridad, primero lo leen, ¿no? Aquí estamos creando el nombre de lo leen y después de leerlo se van a cargar las particiones del modem que son extraídas de la board firmware, realmente, de la board firmware. Entonces, primero leen la copia de seguridad y después, lo que van a hacer es, vuelven a identificar el equipo, es decir, vuelven a hacer test point, identifican, seleccionan Qualcomm, Identify, leen la tabla de particiones y van a una carpetica que ustedes van a crear, porque esa sí no se las puedo dejar o no se las voy a dejar por ahora, donde, similar al video del Nova 9, modem ST1.NBN, modem ST2 y FCZ. Es decir, aquí identificamos, como están viendo, y van a cargar esas particiones que pertenecen a board firmware. Tienen que tener board firmware o en su defecto las particiones, y con esas particiones les va a permitir a ustedes tanto la reparación del email como leer el QCN. Entonces, bueno, listo, se cargan. Aquí las estamos cargando. Solamente tienen que seguir el tutorial paso a paso. Recuerden que la FC imagen se carga tanto en FCG como FSG. Parecido al Nova 9. Ya lo vieron. Después de esto ustedes la escriben. Ya cargan y le dan write. Y después de esto, sencillamente colocan el teléfono después en manufactura. Entonces aquí le dan write. Y listo. Y pues ya... van a colocar el teléfono en manufacture. Es decir, prenden el teléfono, no lo prenden. Van a prenderlo normal, lo presionan un poquito, ese no coge el botón o sea, no coge el botón de encendido. Entonces le presionan la tarjeta porque está sin la tapa y lo meten en manufacture mode y le deje la clave. Después de manufacture mode, ya el equipo de manufacture, usted sabe que le va a detectar un puerto que se llama DV adapter, que es el mismo o similar del Qualcomm diagnóstico. Sí, porque este teléfono es un Qualcomm, tiene arquitectura Qualcomm. Entonces, ya después de esto vamos a proceder a tomar la herramienta GC Pro Key, una herramienta ya de vieja guardia, y con esto vamos a hacer la reparación de email. Ya después de manufactura en modo en Pro Key hacen la reparación. Recuerden, después de hacer la reparación de email, ustedes tienen que hacer un hard reset.
es decir, meten el teléfono a modo recovery, ¿no? Es decir, apagan el teléfono, desconectan la pila, presionan el volumen de encendido con el volumen, con la tecla de volumen hacia arriba, la presionan a tiempo, meten cable, esperan y esperan un ratico, de repente sale la pantalla así como sin imagen y ahí les sale el menú Clear Data y ya les aparece el email reparado para email original. Esto es un video con fines educativos. Funciona perfectamente. Les adjunto al final el video de la llamada. Muchas personas que estaban criticando que no se podía, que no sé qué, que los boards no sirven, que tal, que son expertos esto, que son expertos lo otro, que titales, que no sé qué. Bueno, entonces aquí les dejo el video completamente gratis, el soporte, el video. Los archivos pues no los voy a dejar gratis todavía. Aún ya les dejé los de Nova 9 con todo el procedimiento gratis. Entonces acá con herramientas SProKey, en el método NB y seleccionan el primer modelo, hacen la reparación de email. Espero que este video les sirva, está muy comprobado. Y bueno, ahorita que ustedes hagan la reparación, recuerden después de esta reparación hacer un hard reset, es decir, hacen un WP Factory con los botones. Si no lo saben bien pueden buscarlo en Google y perfectamente la reparación les va a salir. Acá seleccionan, acuerdan escanear puerto y seleccionan el DV adapter. Es todo. Espero que este video les sirva de ayuda a todos ustedes. También un agradecimiento a Joesel, un agradecimiento al señor Santos, Edrey Santos, también todas estas personas de México que nos ayudan bastante, Perú, Lima, más que todo en México. He recibido mucho apoyo de México, agradecido con la gente de allá. Pronto estaré de vacaciones por allá. Bueno, acá hacemos el procedimiento de la reparación de email y listo. Eso es todo. Después de eso hacen el hard reset, no se les olvide. Después de esto, WIPE. Ahora pues ahí tienen el teléfono lanzando la llamada para demostrarles que pues está funcionando. Listo, nos vemos en el próximo video. Marca 1 para paquete de 6.500 pesos por 6 días.